Maitei. Péina che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe ko marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Péina ko árape ko'ẽ jeýma kuri ñandéve. Kuehe ja'ékuri ajépa ko'ẽramo ha péina ko'ẽma. Pe kuehe guare opytáma tapykuépe. Ko'ẽramogua ndajaikuaái og̃uahẽtapa. Upéva rehe iporã ñañemomba'e ko ára rehe. Ñañeha'ã jajapomi ñandejehegui hénte mba'e porã. Jaheja umi ñande rekove vai ky'a ha ñame'ẽ ñande aguyje Tupã Ñandejárape. Upéicharamo mante ko jahechakuaáta hína mba'eichaitépa iporã ko tekove Ñandejára ome'ẽ va'ekue yvypórape. Jajesarekókena ñandejehe. Jajepy'amongetami mba'eichaitépa jajetopa hína, ñañekarama hatãkena Kirito Jesús rehe. Oiméramo reguereko nde kerayvotykuéra, sueños, ehejapákena umía ipópe. Héẽ, pe ndehupytyrã metas reguerekóva, emoĩnte avei ipópe ha reñeha'ãkena reñembojambojave ko'ẽ ko'ẽ rehe hese. Kirito Jesús ningo imba'eporã. Ha'e ndoipotái jaiko vaípe. Upéva rehe ha'eháicha ndéve ñañemoĩke ipópe, jaguata ko tape iporãitéva rehe. Tome'ẽ ñandéve ha'e pu'aka ñamyengovia haguã tekove tuja ipyahúva rehe. Cháke ko'ẽ ko'ẽ rehe ningo jaguereko voi mokõipa irundy aravo, veinticuatro horas, ha aníkena ni peteĩ aravo'i jahejáti ohasa rei ñandejehegui. Jeremías ningo upéva rei he'i pe Lamentaciones capítulo 3 versículo 22-pe, Por la misericordia de Jehová no hemos sido consumidos, porque nunca descayeron sus misericordias. Nuevas son cada mañana, grande es su fidelidad. Imba'e porã Ñandejára, upévare ñame'ẽ chupe ñande aguyje ha ñañemoĩ ipópe. Upéicha toiko Ñandejára tañanderovasa.